System will call Halashel. Please enter your ID code. Please enter your password. Hello, Rav Amram Groiz of Nitra. To record, choose the topic of the shear that you are about to deliver. For if you have chosen to record into Rebbe of Nitra Katzrin. At the tone, please record a title for the shear, and at the end, press 5. At the end of the shear, you can press 99 to correct the title. מאנטאג פרשת יתרו תשפ"ד. You are being transferred to standby till the start of the shear. When you're ready to start the shear, press 5. You are now being transferred to broadcast. To end, hang up. דער אייבערשטער זאל דורכגיין אייבערשטן זוכה זיין צו אלע ישועות, אנגיין צו די קדושה פון מתן תורה פרשת יתרו, פרשת יתרו האט מען געגעבן דווקא אויפן נאמען פון א גר, פרשה פון מתן תורה, צו ווייזן אפילו א גר שלא הניח עבודה זרה שלא עבדה, יעדער איינער קען קומען לחסות תחת כנפי השכינה, און אוודאי אידן וואס זענען שוין געבוירן בקדושה, און ס'איז גרויסע נשמות פון לכתחילה, איז אוודאי זיי קענען תשובה טון. שוין גערעדט אסאך מאל אין נשמת גרים, איז אויך דא פארשידענע זאכן, ס'איז דא נשמת גרים, דער גראף פאטאצקי האט געזאגט אז דער אייבערשטער דער אייבערשטער איז דאך נישט געגאנגען פרעגן יעדן גוי עקסטער, ער האט געפרעגט די שרים כביכול כביכול, און דער שר איז מייצג די פאלק, און האט און דער שר האט נישט גערעדט פון יעדן עקסטער, פון די רוב אחרי רבים להטות, אבער אוודאי געווען פריוואטע מענטשן וואס האבן זיך יא געוואלט מקבל זיין די תורה, און די קומען אן משך די יארן. דאס איז נשמת גרים. על זה הדרך האט געזאגט רבי מאיר שפירא עפעס א פארקערטע בחינה, ווייסט איז שייך צו זאגן אזא זאך, אז אוודאי געווען עפעס א מיעוט ממש פון די אידן וואס האבן נישט געוואלט, און די פאלן נעבעך אוועק. לענינינו איז אוודאי דא אזא בחינה פון נשמת גרים, אבער א גרויס חלק איז גארנישט קיין נשמת גרים, אפילו עס קוקט אויס גרים אבער ס'איז נישט מצד די נשמה דאס נשמת ישראל, נאר ס'דא בחינות אזוי ווי עס איז דא עמלקים ממש די צוואנציג פראצענט ערב רב וואס זיי ווערן געבוירן ביי אידן, איז דא פארקערט אויך, ס'איז דא סודות וואס איז דא אידישע הייליגע נשמות וואס דארפן ווערן געבוירן ביי פרייע שטיבער, און ס'איז דא אפילו ביי גוי'אישע שטיבער, דאס אלעס תיקונים. דאס איז דער סוד כן ויצחק יקרא לך זרע ולא כל יצחק, אז ישמעאל ועשו הייסן נישט קיין אידן בכלל, הייסן נישט קיין זרע אברהם און נישט קיין זרע יצחק, ווי מ'האט שוין גערעדט אסאך מאל, ווייל די פשט איז, ס'האט נישט צו טון מיט די ביאלאגיש, אוודאי כי זרעך הוא, ביאלאגיש איז ער א קינד און וועגן דעם וועט ער עפעס זוכה זיין, אבער באמת איז דאך נישט די עיקר די גוף, די עיקר איז די נשמה, די גוף איז דאך שוין לאנג געשטארבן, די עיקר קשר מיט די אבות איז מצד די נשמה, און מצד די נשמה איז זיכער אז זיי האבן נישט קיין שום שייכות. נשמת ישראל האבן א שייכות בעצם ווייל ס'איז ענפים פון די שרשים פון די אבות הקדושים, אבער זיי מיט די מצד די נשמה האט נישט קיין שום שייכות. ישמעאל זיכער נישט אפילו ער האט תשובה געטון. און אויב ער איז עפעס געווען איז ער געווארן מגולגל נאכאמאל, און ס'האט א קשר צו רבי ישמעאל כהן גדול וכו' וכו'. אבער עשיו איז עשיו טאקע נישט, און עשיו איז ביי עשיו וויבאלד ער איז נישט געווען קיין בן האמה, איז דא עפעס א בחינה פון ישראל מומר אז מצד נשמתו איז אויך געווען א גרויסע זאך, יצרו גדול הימנו און דערפאר איז ער געווארן דער ערגסטער, און דערפאר בשלב מסוים בתרמתי. ס'איז נאר דרך אגב, נאך צוויי זאכן וואס כ'האב געטראכט אויפן פלאץ פאר מ'קומט אן צו די עיקר וואס כ'האב געוואלט רעדן. כ'האב נעכטן אויסגעשמועסט מיט ר' יענקל ראקוב א זאך וואס כ'האב גערעדט לעצטנס ביי די שיעורים אויף עברית, און כ'האב צוגעלייגט פאר אים א זאך וואס כ'האב נישט געזאגט ביי די שיעורים, און כ'וועל צולייגן אם ירצה השם יעצט א זאך וואס כ'האב נישט געזאגט פאר אים אויך נישט. דער יסוד הענין איז, וואס מ'האט יעצט עוסק געווען אין די פרשיות אין פרשת בא אין יציאת מצרים, האט מען עוסק געווען דעם ענין פון כה אמר השם כחצות, בחצות, די גאנצע זאך, עד כדי כך אז ס'דא א צד אין. אז ס'דא א צד אין חזל אז אפילו משה רבינו אליין האט נישט געוויסט ווען ס'איז די נקודה פון חצות. עדיין איז דאך א קשיא, אבער דער אייבערשטער זאגט בחצות וועט עס דאך זיין בחצות, איז וואס האט ער מורא? איז אזוי, איז לויט די אנדערע צד אז משה רבינו האט געוויסט, אבער פשט איז דאך זיי וועלן נישט וויסן, און דערווייל וועט זיין די סעקונדע וועט זיין א שאלה פון חילול השם, אקעי, דערפאר האט ער משנה געווען ס'זאל נישט זיין קיין חילול השם. אבער וואס איז דאס משנה צו ער האט געוויסט ער האט נישט געוויסט? וואס איז משנה? זיי ווייסן דאך זיכער. איז דא א צד אז ניין. טאמער ער ווייסט, דארף אים נישט אינטערעסירן וואס זיי וועלן זאגן. אבער אבער טאמער ער אליין ווייסט נישט, דעמאלטס גייט ער נישט זאגן וואו ס'פעלט אין הבנה פעלט אין הסברה, פעלט אין הסברה פעלט אין הבנה, דארט וואו ער אליין איז נישט קלאר קען ער עס נישט אריבערפירן ווייטער, איז דא די שאלה פון חילול השם, אפילו באמת איז ער זיכער וואס דער אייבערשטער זאגט אז זיין. על כל פנים, וואס איז געווען די ספק פון משה רבינו? האב איך מסביר געווען וואס רבי יעקב גייט עס מיר נאך נאכקוקן, ער האט שוין אנגעהויבן צו זאגן איך וויל עס נאך הערן פון אים פונקטליכער וואס בריסקער רב האט געזאגט, וואס מ'האט אים געפרעגט און וואס ער האט געענטפערט. די נקודה איז אז ס'איז לכאורה בפשטות ממש נישטא אזא נקודה וואס הייסט חצות, ווייל אדער איז די ערשטע העלפט נאכט, אדער איז די צווייטע העלפט, נישטא אזא סארט נקודה וואס הייסט חצות. איז למעשה די חזל רעדן דאך יא פון א נקודה וואס הייסט חצות, מוז מען דא מסביר זיין אז ס'איז דא צוויי סארט נקודות, אדער איז דא די לעצטע סעקונדע פון די ערשטע העלפט, אדער איז ווייטער דא די ערשטע סעקונדע פון די צווייטע העלפט, און דאס קען זיין א צד אפילו משה רבינו זאל זיין מסופק וואס מיינט דער אייבישטער, וועלכע נקודה מיינט ער, אדער מיינט מען די לעצטע, אזוי ווי מיר שמועסן. איז דארף מען דאך טאקע וויסן וואס איז די אמת. האב איך געטראפן אז ס'איז דא זייער אינטערעסאנט. ס'איז דא ס'איז צוויי וועגן אין חזל, עד כדי כך אז אפילו פאר די חזל אליין איז דאס אויך נישט קלאר, און דאס איז געווען דער ספק, ווייל ס'איז דאך אלו ואלו דברי אלקים חיים, און משה רבינו קען דאך כל התורה כולה, ער ווייסט דאך אלעס, איז וויבאלד ס'איז דא ס'איז ביידע בחינות אמת, איז וואס איז די פשט? די זאך איז דאך אזוי, ווען מ'רעדט אלו ואלו דברי אלקים חיים כידוע איז דא די וועג פון רשב"א וויאזוי ער איז מסביר. דער אמת איז אז בפשטות אלו ואלו דברי אלקים חיים שטייט נאר אויף בית שמאי ובית הלל. וואס דארט איז עד כדי כך אז מ'עט קיינמאל נישט אפילו ווען משיח וועט קומען מ'עט קיינמאל נישט קענען מכריע זיין. ווייל דאס וואס כרגע האט מען מכריע געווען אזוי ווי בית הלל, איז נישט ווייל מ'האלט אז דאס איז מער ריכטיגער, די גמרא זאגט פארוואס, אבער מ'האט נישט געהאלטן. און ווען משיח וועט קומען וועט מען פסק'ענען ווי בית שמאי איז אויך נישט וועגן דעם ווייל מ'וועט האלטן אז דאס איז מער ריכטיגער, ווייל מ'וועט קיינמאל באמת נישט קענען מכריע זיין וואס איז מער ריכטיג, ווייל ביידע איז די זעלבע אמת ממש. און דאס איז די ריכטיגע בחינה פון אלו ואלו דברי אלקים חיים. די אלע אנדערע בחינות איז נישט אזוי שטארק ווי די בחינה. ווייל זיכער אין א זאך וואס ווען משיח וועט קומען וועט מען האלטן כביכול עס איז געווען א טעות וועט מען דארפן ברענגען א קרבן. און אפילו ווען ס'איז דא טעותים דארף עס זיין, אבער דא האט מען, דא איז קיינמאל נישט קיין בחינה פון קיין טעות, ס'איז אלעמאל ביידע די זעלבע אמת ממש. לענינינו, לענינינו איז אזוי, האב מיר שוין אסאך מאל, כ'וויל נישט אריינגיין אין דעם ענין באריכות, דאס אלעס אין הלכה, אבער ווען מ'זאגט אלו ואלו דברי אלקים חיים אין מציאות איז עס דאך זייער שווער, ווייל די פשט איז, ווייל ס'איז די שאלה איז דאך אדער געווען אזוי צו אדער געווען אזוי, איז די פשט איז, אוודאי אין מציאות אין די עולם העשיה איז געווען א געוויסע אופן עס קען נישט זיין ביידע אופנים, אבער די עיקר איז דאך נישט אויף די וועלט, די עיקר איז דאך יעדע זאך איז דאך מרמז אויף עפעס ענינים וואס האט פאסירט אין די עולמות עליונים, איז דארט קען זיין צוויי בחינות ס'איז געווען אזא בחינה, ס'איז געווען אזא בחינה, ס'איז געווען אזא בחינה, דאס איז נישט קיין סתירה. די שאלה איז נאר וואס איז געווען אויף די וועלט, אבער אוודאי איז ביידע אמת מצד די עולמות עליונים זענען ביידע אמת ווייל יעדע זאך ברענגט ארויס א אנדערע ענין. לענינינו. איז דא איז אויך די שאלה אין דעם ענין, איז טאקע אלו ואלו דברי אלקים חיים, אבער אוודאי איז א שאלה אין די מציאות וויאזוי ס'איז געווען. איז דא צוויי וועגן אין חזל, ס'איז דא א וועג אין חזל ווי רש"י ברענגט אין פרשת לך לך דארט צו וירא ווי דאס דארט געווען, אז די ערשטע די מעשה פון אברהם אבינו דארט פון סדום ועמורה די גאנצע מעשה איז געווען די ערשטע העלפט נאכט, ויחלק עליהם לילה, די צווייטע העלפט האט מען אוועק געלייגט פאר ליל הסדר. לפי דעם איז קלאר אז די נקודה פון חצות וואס מיר שמועסן איז די ערשטע סעקונדע פון די צווייטע העלפט. אבער ווייטער איז דא א בעל הטורים אין פרשת בא וואס דאס איז ווייזט אויס אויך א חזל וואס ער זאגט בפירוש עס איז געווען אין די ערשטע העלפט און די צווייטע העלפט איז אוועקגעלייגט לעתיד לבוא. איז קומט דאך אויס אז ס'דאך אלו ואלו דברי אלו ואלו דברי אלקים חיים איז דאך ביידע אמת, אין די עולמות עליונים זענען ביידע אמת, די שאלה נאר אויף די וועלט אין מציאות ווען ס'איז געווען, איז דאס אזא נישט קיין קלארע זאך אז ס'דא א צד צו זאגן אז אפילו כביכול כביכול משה רבינו דעת תורה משה רבינו אליין האט זיך מסתפק געווען. נאך א נקודה. מ'האט שוין אסאך מאל גערעדט פון דעם אין די בחינה פון פנים, פנימא דקדושה. דא אמאל אז מ'זאגט בחינת פנים מיינט מען דער אייבישטער אליין כדרך אמרו ישועת פני אלוקי. און דאס איז בפשטות אם אין פניך הולכים אל תעלנו מזה, משה רבינו האט געוואלט ס'זאל נישט זיין אויף אזא געמיינעם אופן, ס'זאל טאקע זיין מצד הקדושה, אז נישט דארף איך נישט קיין גאולה, דער אייבישטער אליין. אבער ס'איז אויך דא אזא בחינה וואס מ'טרעפט דאך שוין אז פאר די עגל האט שוין דער אייבישטער גערעדט פון דעם אז ס'זאל זיין דורך א מלאך, און משה רבינו האט נישט געהאט קיין טענות. נאך די עגל ווען דער אייבישטער קומט בתור עונש ווייל ער האט פארשטאנען. נאך דער עגל ווען דער אייבערשטער קומט בתור עונש, איז דעמאלס קערט שוין משה רבינו איבער וועלטן אם אין פניך הולכים אל תעננו בזה. איז דער אמת איז אז מען קוקט אין בעל הטורים קען מען אביסל פארשטיין אז נישט פון דעם זעלבן מלאך רעדט מען פארדעם און נישט פון דעם זעלבן מלאך רעדט מען נאכדעם. פארדעם רעדט מען פון מלאך מט"ט, איז זייער גוט צו פארשטיין וואס דער מלאך מט"ט כידוע דאס איז שר הפנים, אם אין איז דאס אם אין פניך הולכים. מלאך מט"ט האט מען שוין גערעדט פארדעם צו דעם האב איך מסכים געווען, איך פארשטיי אז ס'איז נישט שייך דורכן אייבערשטן אליין, דאס איז צו א גרויסע אור מ'קען עס נישט פארנעמען און ס'וועט נישט טויגן אויך נישט, אבער כאטש זאל עס זיין מלאך מט"ט, אבער נאכן עגל רעדט מען שוין פון מלאך, רעדט פון אנדערע מלאך, פון מלאך מיכאל, מיכאל שר ישראל ס'איז זייער גרויס, אבער עדיין איז נישט אין די דרגה פון מלאך מט"ט. און דעמאלס ווי ס'קוקט אויס האט מען טאקע געפועלט בשעת מעשה אז מ'איז צוריק צו מלאך מט"ט, אבער למעשה וויאזוי ס'איז געווען אין מציאות שפעטער דארף מען נאכקוקן, אז שפעטער האט מען זיך שוין פארפאטשקעט נאכאמאל מיט די מרגלים וכו' וכו'. פארוואס איז טאקע מלאך מט"ט העכער מיר האבן נישט קיין השגה, אבער פשטות ממש האבן שוין גערעדט אסאך מאל פון דעם אז די מלאכים, איך האב עס געהערט פון משה יצחק כהנא אמאל, אז די מלאכים וואס ענדיגן זיך ו' נ' איז א העכערע בחינה פון די מלאכים וואס ענדיגן זיך וואס ענדיגן זיך א' ל', והראיה אז די מלאכים קען מען ארויסזאגן די נאמען און די מלאכים קען מען נישט זאגן די נאמען. איז מיט דעם מיט דעם מיט דעם האט ער מיר אויך געגעבן צו פארשטיין, צו דאס האב איך אליין געטראכט. צו ער האט עס מיר געגעבן צו פארשטיין אז ישורון איז א העכערע נאמען פון ישראל, די גאנצע דרגה פון ישראל איז אז אז יעקב אבינו מיט די כלל ישראל זענען געווארן א בחינה פון מלאכים, נאך העכער פון מלאכים כי שרית עם אלהים, אבער על כל פנים איז געווארן די דרגה פון מלאכים איש אלוקים. אבער שפעטער נאך פערציג יאר אין מדבר איז מען געווארן א העכערע דרגה וישמן ישראל וישמן ישורון ויבעט, און במובן החיובי אויכעט אין כקל ישורון, וואס דאס איז וואס איז די פשט ווי זעסטו אז דאס איז העכער? פשוט. ווייל ישראל איז א' ל' און ישורון דאס איז ו' נ', דאס דאכט זיך מיר א ראיה וואס משה יצחק האט נאכגעזאגט. איך מיין עס איז מיר נישט אליין איינגעפאלן, איך מיין אז ער האט עס מיר געזאגט. און דאס זאגט מען יעדן טאג ביי די עקידה ומלאך פניו הושיעם, צו דעם צו דעם בעט מען מ'זאל זוכה זיין צו מלאך פניו. און צו רעדן נאך א קלייניקייט, איך וויל, ס'איז דא ענינים אין פרשת בא וואס איך וויל שוין אנקומען אפאר וואכן איך קום נישט אן, אבער דערווייל לאמיר זאגן נאך א קליינע נקודה וואס מיר רעדן שוין אסאך יארן אין פרשת בשלח. א גרויסע קשיא וואס איז דא, ויהפך לבב פרעה ויגד למלך מצרים כי ברח העם, ויהפך לבב פרעה ועבדיו לם ויאמרו, זאגט ער ווייטער מה זאת עשינו כי שלחנו את ישראל מעבדינו. די קשיא, ווען מ'לערנט אין פשטות נישט ווי רש"י, קען מען עס פארשטיין זייער גוט. וואס הייסט ויגד למלך מצרים כי ברח העם? אז מען זעט אז מען בלאנדזשעט, עס שטייט דארט ואמר פרעה לבני ישראל נבוכים הם בארץ הגר עליהם המדבר וישובו לפני פי החירות מען זאל גיין אויף רעווערס כאילו מען בלאנדזשעט כאילו מען גייט נישט אויף די ריכטיגע וועג. און טאקע דער מאור ושמש איז דרך אגב מסביר זייער שיין לפני בעל צפון זאגט ער דאס איז די קליפה פון געלט מצפון זהב יעשה און ס'שטימט זייער גוט מיט ר' חיים די ברודער פון מהר"ל וואס ער זאגט אז ווען מ'האט מבטל געווען די יצרא דעבודה זרה, ס'מוז דאך זיין א זה לעומת זה, איז דער מלבי"ם זאגט אז דעמאלטס איז ארויסגעקומען די נצרות, אבער רבי חיים דער ברודער פון מהר"ל און דארט אין די בריוו אין אלימלך ווערט עס אויך אראפגעברענגט בשם גדול אחד, דאס שטייט נישט ווער, אבער דאס איז ווער ס'ווייסט ווייסט אז איך האב געהערט פון רבי שיע, דאס איז געווען רבי חיים דער ברודער פון מהר"ל. אז אז דעמאלטס איז געווארן די געלט, איז אמאל מענטשן האבן נישט געדארפט קיין געלט נאר ס'איז געווען א ס'איז געווען א אמצעי, אבער דאס אז ס'איז געווארן מיט די צייט אזא מין כישוף פון געלט, אזא מין עבודה זרה פון געלט אז ס'איז געווארן א מטרה, א מענטש דארף נישט געלט וועגן עפעס, ער דארף געלט ווייל ער דארף געלט, דאס איז דעמאלטס געווארן די עבודה זרה וואס הייסט געלט. און דאס שטימט זייער גוט מיט דעם מאור ושמש בעל צפון אז דאס איז די עבודה זרה פון געלט. זאגט אז די אידן זענען דאס די גאנצע כח וואס די עבודה זרה האט געהאט, מיט דעם וואס אידן חס ושלום ליגן אין געלט, געבט מען א כח פאר די פאר די עבודה זרה, פאר די שקר, ס'זאל האבן באמת א כח מכלומרשט. איז מיט דעם וואס די אידן ווילן זיך, די אידן האבן דאך גענומען די געלט, איז די אמת האבן זיי נישט געוואלט נעמען, זיי האבן נאר געטון בעל כרחך, אבער זיי ווילן זיך אפשטעלן לעבן די בעל צפון, און כאילו די בעל צפון האט זיך משתלט געווען מיט זיי, מיט דעם וועט פרעה טראכטן אז די אידן ליגן טאקע אין געלט, מיט דעם געבן זיי א כח פאר די בעל צפון, און דעם אז די אידן ליגן אין געלט, אבער באמת איז עס דאך נישט אמת, ווייל עס איז דאך אלעס נאר כאילו, עס איז דאך נישט באמת זענען זיי נישט געלעגן, עס איז דאך אלעס נאר געווען א שפיל את אשר התעללתי בהם במצרים. לענינינו וואס איך וויל זאגן. איז על כל פנים די אידן סגר עליהם המדבר וחזקתי את לב פרעה ורדף אחריהם ביי כעבדא בפרעה. איז דאס די פשט בפשטות ויגדל מלך מצרים כי ברח העם, ווייל באמת איז דאך געווען ובני ישראל יוצאים ביד רמה, אבער פון דעם עס קוקט אויס מכלומפערשט אז זיי בלאנדזשען, דאס הייסט אז כי ברח העם אז מ'איז אנטלאפן טאקע פאר די צייט און ס'איז נישט געווען בתיאום מיטן אייבערשטן, ווייל טאמער ס'איז בתיאום מיטן אייבערשטן איז דאך והשם מוליך לפניהם יומם און מ'דארף וויסן ווי צו גיין להנחותם הדרך, אבער די אידן ווייסן נישט ווי צו גיין כביכול כביכול איז כאילו ס'איז כי ברח העם אז מ'איז געגאנגען על דעת עצמם. דאס איז געווען די שפיל. און דעמאלטס ויהפך לב פרעה ועבדיו אל העם, זיי האבן טאקע חרטה געהאט, ווייל דאס וואס אונז האבן זיי געגעבן רשות צו גיין, ווייל אונז האבן געמיינט אז ס'איז בתיאום מיטן אייבערשטן, און מיטן אייבערשטן האבן זיי שוין פארשטאנען אז מ'קען נישט גיין קעגן. אבער יעצט זעהן אונז כביכול אז ס'איז נישט בתיאום מיטן אייבערשטן, אויב אזוי איז בצדק ויהפך אז זיי האבן טאקע חרטה געהאט. מה זאת עשינו כי שלחנו את ישראל מעבדינו. אבער דאס בפשטות קען זיין זייער גוט, אבער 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 מיט רשי שטימט עס נישט, ווייל רשי זאגט דאך א אנדערע זאך, וואס רשי זאגט איז דאך בשם חזל, בשם חזל און דאס איז דאך אוודאי אמת, בפשטות איז אויך אמת, אבער די עיקר אמת איז די חזל ווי רשי ברענגט אראפ, אז שלח וואס זיי האבן עס מקבל געווען, שלח הקטירון עמהם, ער האט געשיקט שליחים מיט זיי, צו בודק זיין צו זיי האלטן טאקע ווארט און זיי גייען טאקע נאר אויף דריי טעג און זיי קומען צוריק, צו זיי קומען נישט צוריק. און די הקטירון זענען צוריק געקומען זאגן כי ברח העם אז זיי האלטן נישט ביים צוריק קומען, די גאנצע זאך איז געווען א שפיל. איז אויב אזוי וואס איז ויהפך וואס הייסט זיי האבן חרטה געהאט? פון לכתחילה האבן זיי דאך נישט געוואלט שיקן נאר אויף דריי טעג, נו, וואס הייסט חרטה געהאט? איז דאך די לשון ויהפך דאס איז זייער שווער. איז איך געדענק נישט, כ'האב געהאט עפעס א גוטע וועג פאר אסאך יארן צוריק וואס איך געדענק שוין נישט וואס, אבער וואס כ'האב יעצט געטראכט אויף צוויי וועגן. איין וועג אז זיי האבן נישט חרטה געהאט אויף די עצם שיקן, זיי האבן חרטה געהאט אויפן לייען די געלט. וואס לייען די געלט, וואס יעצט זעען זיי אז זיי גייען עס נישט האבן צוריק, אויף דעם האבן זיי חרטה געהאט. מה זאת עשינו אז נאכדעם כי שלחנו ישראל מעבדינו, אז ס'איז מתברר למפרע אז ס'איז נישט געווען אויף דריי טעג מ'האט זיי אוועקגעשיקט סופית, האבן זיי חרטה געהאט אויף דעם פארוואס מ'האט געליגן די געלט. אבער נאך א זאך וואס וואס איז שטימט ממש אין די ווערטער, און אפשר שטייט עס ערגעץ ווי אין באר מים חיים צו וואס, אז די עם שטייט אין זוהר הקדוש און חזל סתם אזוי אסאך מאל ווען ס'שטייט סתם עם מיינט מען די ערב רב. און ווי ס'קוקט אויס אין באר מים חיים וכו' אז די הקטירון וואס ער האט געשיקט איז נישט נאר די פאר שקצים וואס זיי זענען צוריק קומען טאקע מעדכן זיין, כ'ווייס ווער ס'איז געווען, ס'איז געווען לבן צו עמלק ווי ס'שטייט אז זיי זענען קומען צוריק מעדכן זיין. נאר באמת האט ער געשיקט א גרויסע צבא, א גרויסע עולם, צו אכטונג געבן אז טאמער די אידן וועלן נישט האלטן ווארט, איז זאלן זיי גיין א מלחמה מיט די אידן און צוריק ברענגען די אידן. אבער, טאקע איינציגע זענען צוריק געגאנגען, אבער רוב פון די ערב רב אפילו זענען נישט געווען גוט, אבער עדיין זענען זיי געווען גוט אויף אזוי פיל, אז זיי האבן נישט געהאלטן ביים צוריק גיין. ווי מיר רעדן אכציג פראצענט פון די ערב רב האבן א שורש בקדושה, זיי האבן נישט געהאלטן ביים צוריק גיין, אזוי ווי די מעשה ביי אונקלוס, פארקערט זיי האבן זיך צוגעשטעלט, זיי האבן אפשר געשטערט, אבער אין מציאות אין מציאות האבן זיי זיך צוגעשטעלט. ויגד מלך מצרים, די פאר שקצים זענען צוריק געגאנגען, וואס האבן זיי אים געזאגט? כי ברח העם, אז העם מיינט טאקע די ערב רב זענען אנטלאפן, זיי האלטן נישט ביים צוריק קומען, פארקערט זיי שטעלן זיך צו לצד פון די אידן. ויהפך לבב פרעה ועבדיו אל העם, זיי האבן חרטה געהאט פארוואס זיי האבן געשיקט די ערב רב, פארוואס זיי האבן געשיקט די אידן וואס בסופו של דבר, בסופו של דבר, בסופו של דבר האבן זיך צוגעשטעלט צו די אידן. ויאמרו מה זאת עשינו כי שלחנו את ישראל מעבדינו, מיט דעם וואס מיר האבן געשיקט די ערב רב מכלומפערשט פאר אונזער אינטערעס, מיט דעם האבן אונז געטון פארקערט אז מען האט אוועקגעשיקט די אידן סופית אז די אידן וועלן טאקע נישט צוריקקומען, ווייל די ערב רב נישט נאר נישט נאר זיי שטערן זיי נישט זיי העלפן זיי נאך צו, אפילו במובן הרוחני נישט פונקט אבער במובן הגשמי במובן הגשמי העלפן זיי זיך צו. אקעי, איך זעה איך קום נישט אן צו די פדיון הבן, איך וועל רעדן פון דעם שוין מארגן, מיר זעהן זיך אנקומען די ריכטיגע מינוט, דערווייל לאמיר גיין ווייטער די הלכה פון מצוה ש"ט, די מצוה שלא לעשות מלאכה ביום העצרת. נעכטן האבן מיר גערעדט פון די מצות עשה, היינט רעדט מען פון די לא תעשה, אז שבועות טאר מען נישט טון קיין מלאכה. דער אייבערשטער האט געהייסן מ'זאל נישט מאכן קיין מלאכה שבועות, אזוי שטייט כל מלאכת עבודה לא תעשו. רעדט ער א גאנצע זאך, כל המקבל עול תורה מעבירין ממנו למלכות ועל דרך ארץ, מי שתורתו אומנותו, ומלאכתו נעשית על ידי אחרים, און די תורה האט צוגעזאגט אז אלע אידן וועלן זיצן און לערנען ועמדו זרים ורעו צאנכם, אויף דעם וועט מען לאזן גוים אויף דער וועלט וואס זיי וועלן מאכן די ארבעט פאר אונז, און רבי שמעון בר יוחאי מיט זיין זון רבי אלעזר וואס זענען געווען אין די מערה, איז באשאפן געווארן וועגן זיי א באקסער מיט א מעיין צו זיי מפרנס זיין. אין די דור המדבר וואס האבן מקבל געווען די תורה און זיי האבן עוסק געווען פערציג יאר אין די תורה, לא ניתנה תורה אלא לאוכלי המן, און ווען זיי זענען אריין אין ארץ ישראל זה פונה לכרמו וזה פונה לגזיתו פסק המן. און די גמרא זאגט אין קידושין, ראית מימיך חיה ועוף שיש להם אומנות? די חיה ועוף האבן נישט שטודירט, והם מתפרנסין שלא בצער, והלא לא נבראו אלא לשמשני, ואני נבראתי לשמש את קוני, און איך דארף זיך נעבעך מוטשען? נאר אלא שהריותי מעשה וקפחתי פרנסתי. דערפאר איז הרבה עשו כרשב"י ולא עלתה בידם, ווייל ווער ס'איז כרשב"י, ווער ס'איז באמת אין די דרגה פון רשב"י, וואס ער איז טאקע רואיג און ער האט די בטחון באמת און ער זיצט און לערנט, דארף ער טאקע גארנישט טון. און ס'איז גענוג ווי דער מאור שמים זאגט, אז אז ווי זאגט ער אז וברכתיך בכל אשר תעשה, זאגט ער עקימת שפתיים הוי מעשה מיינט מען תורה ותפילה, אבער ליידער רובא דרובא מענטשן זענען נישט אזוי און ער האט טאקע נישט די בטחון ער איז נישט רואיג, איז מילא איז עס טאקע אין סומכין על הנס. איז דערפאר ביי קבלת התורה איז דא די ענין פון לא תעשה מלאכה, ווייל דרך הפשט הייסט עס חג השבועות, ווייל דאס איז דער ווי דער בארדיטשובער זאגט מ'איז חוגג די די עבודה פון די פון די מידות וואס דאס איז געווען די שבעה שבועות, און דאס אזוי ווי זאגט דער בארדיטשובער א סיום מסכתא. און דער בארדיטשובער אליין גייט אהין און צוריק, מצד אחד איז אזוי ווי אין פשטות ווי שטייט אין תורה אז מ'איז חוגג אז די עיקר איז די ספירת העומר און די שבועות איז נאר די עצרת פון די מצוה, אז ס'איז א סיום פון תיקון המידות, ווי שטייט פון רב ישראל סאלאנטער פאררעכטן איין מידה איז מער ווי כל התורה כולה, פארקערט די תכלית פון די תורה איז תיקון המידות, און מצד שני איז אויך ווי ס'איז אנגענומען אין חזל און אין ספרים הקדושים אז און די בארדיטשובער אליין גייט אויף ביידע וועגן, אז פארקערט גאר די עיקר ענין פון ספירת העומר איז איז א הכנה צו מתן תורה, די מתן תורה דאס איז די עיקר. נאך דעם שבועות ווערט אויך אנגערופן חג הקציר על שם שהוא בזמן הקציר, און עצרת איז א נאמען ווי מ'האט שוין דערמאנט נעכטן וואס חזל האבן עס געגעבן, ווייל דאס איז די עצרת פון פסח, דאס איז די עכטע נעילת החג פון פסח, די תכלית פון יציאת מצרים דאס איז מתן תורה, אזוי ווי שמיני עצרת אויף סוכות די אכטע טאג, איז דאס איז אויך די אכטע טאג פון פסח. נאר ס'מוז זיין א שטיקל שטייט אז לעולם וואלט עס געדארפט זיין אויך סוכות מיט א שטיקל הפרש, נאר מ'האט נישט געוואלט שווער מאכן וועגן די רעגן. אבער דאס איז למעשה קומט עס אזוי, מתן תורה, און פארוואס הייסט מתן תורה, דאס איז פשוט שבו ניתנה התורה. שוין דערמאנט אז אין קרעטשניף אין קארלין זינגט מען אויכעט חסל סידור פסח שבועות אויכעט ווייל דער עיקר ענין פון פסח, באמת דער ענין פון פסח ענדיגט זיך שבועות ווייל די תכלית איז די תורה. אקעי. מ'האט שוין גערעדט אסאך מאל דרך אגב אז דער אסרו חג פון שבועות איז מער פון א פון סתם א אסרו חג, ווייל עס איז דאך טאקע ז' סיוון שבו ניתנה תורה. און דער בארדיטשובער ברענגט אויך אראפ יום תבואך מיט די גאנצע זאך, איז דאך טאקע ווי מ'זאגט דאס איז דאס איז חוץ פון דאס נאך אין די זיבן טעג תשלימי כל שבעה, אוודאי האט עס מער, בכלל אסרו חג אין ארץ ישראל איז מער וועגן דעם וועגן דעם ווייל ס'איז יום טוב שני, אבער די אסרו חג פון שבועות דאס איז נאך מער. מיר גייען ווייטער אביסל אין פרשת נח ווי מיר האלטן. ותשחת הארץ לפני האלוקים ותמלא הארץ חמס. די ערד איז געווארן פארדארבן לפני האלוקים ותמלא הארץ חמס. אוודאי, מבחינה גשמית האט אויסגעקוקט ווי די וועלט איז זיך מתקדם, אבער ווי איז געווען די השחתה לפני האלוקים באמת במבנה רוחני איז דאס געווארן ותשחת הארץ ותמלא הארץ חמס. וואס איז דאס השחתה? זאגט רש"י לשון ערבוב הוי' אלקים, דארט ווי מ'גייט אריין אין שמוץ און דעות כוזבות פון עבודה זרה, דאס הייסט השחתה. ספרים אחרים ערבוב כי השחית כל בשר בדרכו בעבודת אלילים כמו כמו פן תשחיתון. ותמלא הארץ חמס, דאס איז נאך א זאך גזל און פון דעם קומט די חמס. שנאמר מן החמס אשר בכפיהם. ס'איז עבירה גוררת עבירה און מ'איז אנגעקומען צו דער צו דער ענין דער ענין פון גניבה בין אדם לחבירו. וירא אלקים את הארץ דער אייבערשטער זעט דאך אלעס והנה נשחתה די ערד איז פארדארבן, מענטשן זעען גארנישט, אבער דער אייבערשטער מיט די אלע בעלי רוח הקודש זעען מען קוקט אויף די ערד ס'איז א חורבן, פארוואס? כי השחית כל בשר בדרכו על הארץ. זאגט רש"י אפילו בהמה חיה ועוף נזקקין לשאינו מינן, אפילו די בהמה חיה ועוף לכאורה האבן זיי נישט קיין בחירה, אפילו זיי זענען נזקקין לשאינו מינן, דאס פשט אז די ערד איז שוין פארדארבן. אז אפילו ווער אפילו ווער ס'דארף נישט זיין שלעכט ווערט שלעכט, ס'איז שוין נישטא קיין בחירה, ווייל ס'ווערט אזא טומאה, אזא חורבן, אזא השחתה, דאס הייסט השחתה. און אויב אזוי קען מען שוין נישט מטפל זיין נאר אין די מענטשן, ווייל די ערד איז שוין געווארן א שטיק טומאה, מ'דארף שוין די ערד. דאס איז די בחינה, דער בית הלוי גייט ארום א גאנצע אריכות, און דער בעל שם טוב זאגט אויך אין מידה טובה מרובה, דער בעל שם טוב רעדט אויך פון דעם מושב לצים, א פלאץ וואו עס איז געזעסן אמאל לצים. על כל פנים ויאמר אלקים לנח זאגט דער איינציגער באשעפער פאר נח, קץ כל בשר בא לפני, די וועלט איז נישט הפקר, כי מלאה הארץ חמס מפניהם, והנני משחיתם את הארץ, מוז מען משחית זיין נישט נאר די מענטשן נאר ווי רש"י זאגט את הארץ די ארץ אליין אויכעט. זאגט רש"י און קץ כל בשר, בשר מיינט מען נישט נאר מענטשן, בשר מיינט מען אפילו חיות. זאגט רש"י כל מקום שאתה מוצא זנות ועבודה זרה, ביידע זאכן די שמוץ מיט עבודה זרה דעות כוזבות, וואס דאס גייט צוזאמען, ווייל קיין שום מענטש איז נישט אזוי משוגע צו גלייבן אין עבודה זרה, והאלקים עשה את האדם ישר, נאר אזוי ווי רבי אלחנן וואסערמאן רעדט, פון דעם וואס דער מענטש ווערט פארריקט מיט די שמוץ, און דאך האט ער אזא שטיקל בר דעת האט ער דאך נקודת מצפון, פטר'ט עס אפ, פטר'ט זיך לא חטאו ישראל בעבודה זרה, אלא להתיר להם עריות. ער פטר'ט זיך אויף א אידאלאגיע פון כפירה, א אידאלאגיע פון עבודה זרה, אלץ איז זיך פארענטפערן. און ווי אזוי זאגט ער האסט נישט קיין קשיות דו האסט תירוצים. איז ווי מ'טרעפט די אלע זאכן איז אנדרלמוסיא באה לעולם והורגת טובים ברעים. איז שטייט שוין אויף דעם אז ס'מיינט נישט קיין טובים איינער וואס טאקע א צדיק גמור וואס איז הונדערט פראצענט גוט, ס'איז טובים יחסית ס'איז נאכנישט קיין נתמלא סאסם, ער וואלט נאכנישט געדארפט באקומען די עונש, אבער ס'ווערט א בחינה פון חרון אף חס ושלום, וואס דאס ווערט ביי יעדע בחינה פון אידאלאגיע, אזוי ווי עבודה זרה וואס ס'ברענגט חרון אף. צו די זעלבע זאך זנות ווען ס'ווערט אויף א אופן בפרהסיא מ'שעמט זיך נישט און מ'מאכט א אידאלאגיע ברענגט עס אויכעט חרון אף. אזוי ווי מ'זעט א בועל ארמית קומט דאך נישט קיין חרון אף. אבער די די ענין פון זמרי בן סלוא וואס האט געמאכט א אידאלאגיע פון דעם, און דאס איז די אלע די מצעד הגאווה מיט די אלע זאכן וואס ס'ברענגט חרון אף, וואס אז מ'איז נישט מוחה קען עס ברענגען כליה חס ושלום, מיט אלע שיינע תירוצים פון חינוך אז מ'טאר נישט רעדן, אבער די חזל זאגן נישט אזוי מ'דארף יא רעדן אז נישט קען עס ברענגען כליה חס ושלום. דאס איז דאס האט מען שוין געזען לג בעומר אין מירון, האט מען שוין געזען אסאך, די אלע צרות וואס מ'גייט אריבער איז בעיקר וועגן די מצעד הגאווה, וואס די רבנים שלאגן זיך אז מ'זאל נישט רעדן מיט אלע שיינע תירוצים, זיי ברענגען אלע צרות. אנדרלמוסיא באה לעולם והורגת טובים ורעים. כי מלאה הארץ חמס, לא נחתם גזר דינם אלא לגזל. מיט די גאנצע השחתה פון עבודה זרה און פון שמוץ וואס דאס איז געפערליך, וואס די שמוץ איז נישט דווקא בין אדם לחבירו, ווייל ליידער ביי די שקצים איז דאס געווען אפילו בתיאום, אבער דערפאר איז לא נחתם גזר דינם, די נחתם גזר דינם ווערט על הגזל בין אדם לחבירו דארט ווי מענטשן זענען נישט מוחל, אז דער אייבישטער בין אדם למקום קען ער מאריך אף זיין, אבער אויפן חשבון פון יענעם כביכול קען נישט דער אייבישטער מאריך אף זיין, את הארץ אין פשטות ממש כמו כאילו ס'וואלט געשטאנען מן הארץ. ודומה לו כצאתי את העיר מן העיר יכול להיות מן הרגליו, אבער דבר אחר איז דאס כפשוטו ממש את הארץ עם הארץ שאף ג' טפחים של עומק המחרישה נמוכה ונטשטשה אזוי האט מען שוין גערעדט פריערט. ווייל די טומאה איז אראפגעגאנגען ביז ביז די דריי טפחים פון עומק המחרישה. עשה לך, א ממש א געפערליכע זאך, וואס מען טוט מיט טומאה אז די ערד ווערט טמא, די ערד ווערט טמא. עשה לך תיבת עצי גופר כינים תעשה את התיבה וחפרת אותה מבית ומחוץ בכופר. זאגט רש"י, מארגן וועלן מיר רעדן באריכות דעם ענין פון הרבה רווח והצלה לפניו, זאל טאקע דער אייבערשטער העלפן, הרבה רווח והצלה לפניו באין סוף זאל דער אייבערשטער אונז געבן רווח והצלה, יעמוד ליהודים און ס'זאל זיין אידן זאלן זוכה זיין צו ישועות צו רפואות, און דער אייבערשטער זאל העלפן ס'זאל זיין ימח שמם וזכרם פון די שונאי ישראל, דער אייבערשטער זאל אפהיטן די צבא, די חיילים, און זאל קענען אפווישן ס'זאל זיין ולא נפקד ממנו איש, און פון זיי זאל נישט זאל זיין כלה שער וחותנה ס'זאל גארנישט בלייבן פון זיי, מ'זאל זוכה זיין ויעלו לציון מושיעים בקרוב ממש.